Tukiire our president his excellency Yoweri Kaguta Museveni n'engaro mpango munonga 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 munonga. Kare tukatutandikye n'ekyeshongoro ky'eihanga. Ow'ekitiinisa Yoweri Museveni, Purezidenti wa Uganda. Ogu tinaaba mutima ahabw'okuba nyowe ndi spiritual director ebindi yaabigamba ebikwatiraine na ku tukuba twine oruteerane hanuya it is a spiritual meeting meeting every child of Uganda and every child of the whole world. So when we come here, we are not talking about politics. We're talking about all God's people, FDC, NRM. Konka forward ningire ekakutorokaho kyonka. Ekabindi egaruka. So, so we are here, I want to give an impression that we are here for a prayer and we are thanking God that you are elected our president. And I want us, the people here, to pray with you and for you. Because our parliament has recently given you a very delicate mission that you continue to be our president for many years. They have not been definite. They are asking you to definitely rule our country. And that means the people have asked you to do that. That's not easy. You need prayers. And they need prayers. And at this juncture, I also want us, the members of parliament, as you have always asked, and just as when you became a president, you said that you don't want to be our servant, but that you want us to work with you. And that is very biblical, that we work with you and together for God and our country. We work together. That's why you hear our secretary has been talking about all this. So we don't want to interfere with what the government wants to do, but we want to work with you. That's why we're trying to involve ourselves in the education. And we have, we believe in faith and development, faith and economy. We want to work on that because that's what we are. We are here. God told us, I'm giving you this land, love one another, and develop this land. So we want to work with you on that line. So at this very juncture, I want to ask the minister who is here, the Honorable Minister of Economics and Monitoring, that he may come here and invite you to stand up, and all these people will lay hands on you from far to ask the Holy Spirit to empower you to give you the wisdom, to give you the direction, so that every time you you are guided by the Holy Spirit and want to thank God, by the way, you are here even prophetically, you carry the name of uh, Joel. Joel. And when we look at the people, where are the young people? Young people stand up for recognition. From 35 onward, uh, downwards. The reason why I'm making them stand, the prophet Joel said there will be a time when all young people will have the vision about who God is, and that they will come to Him, and He will use them, and they will make so many, He will use them to make signs and wonders. And all the, the older people, they will admire what the young people will be doing, and that they will contemplate God. So we are going to, uh, to let the minister invite you to, if you don't mind, to come here to the altar and we pray with you and then afterwards you can address these people. Mukama murungi obwire bwona. Your Excellency President wa Uganda, ntakakwesere kwija hanu alutaari nanyowe kusiima muno habwokwikara nokutekerezaaho habwokwija akayizi kanu kutangatangana abantu baawe kandi nokusiima muno habwokugonza ekereziya. Kandi omu maiso gange ngonza kusiima Father Bash habwokuba ejwere twali tugikwataho etutwe eri muno Kampala nkamutenda esimu namugamba Father Bash tutuhe esaara etutuka nyingi yangamba humura Mukama najja kukikora kandi yakikora twagikwataho kandi yasebera nakyo Father ngonza kusiima esaara kandi Your Excellency ngonza kusaba oije bakusabire esaara kandi ogenda omu maiso n'okutwebembera. Engaro, engaro, engaro! May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down. May the wisdom, may the wisdom of the Lord come down. Amen. May the wisdom of the Lord come down. May the wisdom of the Lord from heaven come down. May the wisdom of the Lord come down. Reka rukundo, reka rukundo ya Mukama eije amina. Reka rukundo ya Mukama eije. Eije, eije, eije. Rukundo ya Mukama Yesu eruja mwiguru. Reka rukundo ya Mukama eije. Kale bwera mutandike okushaba, tariho okushaba. Mukama Taata ow'omu iguru twenda kukusiima okatora ebyanga byaitu byagira okugyendera ahari iwe kandi okufa ahari ibara muntu twayigira ngu turi hanuya ahabw'iwe n'ahabw'ihanga ryaitu. Buriijo Mukama Taata omu iguru nootushaba ngu tukukunde kandi tukundane. Mbwenu tukushaba ai Mukama ngu eihanga ryaitu oku waarindiire ebirungi n'ebindi ebigirabiremu obataine omwebembezi President waitu nitukushaba ngu oku abantu bagarukye bakamutoorana omuteho omukono gwawe gw'amaani omurinde kandi eshagama yaawe Yesu Kristo emurinde ahu aragyende hoona n'abarikumurinda boona abarikugyenda nawe ahangure omuri byona kandi eshagama yaawe. Emurinde akabi koona, kandi obu yaakuba aine ekirikumusaasa kyona, nakyo kimurugyeho, atandikye okuba omuheereza murungi orikukunda kandi orikukunda abantu be. Ebi byona twabishaba ahabw'eiwe Kristo Mukama waitu. Kale mwebale Ruhoro Ruhoro ye Twaza Bashobora n'abanyadiini bagyenzi baawe Minisita ori aha Ba Member of Parliament, abakuru abandi boona, naimwe abaizire kushaba. Eky'okubanza, ninkubakutsya omwaka musya n'okwezi okukuru kuturikye. Ruhanga ayebazibwe. Abanyarwanda nibakunda kurara enkyera. Enkyera y'amarwa. Mbwenu imwe nimurara enkyera nungi. Enkyera y'okushaba. Twashoma kandi n'aharityo naashanga nsiizirwe n'omwoyo. Nkashemererwa ahabw'ekyo tinywa marwa. Naanye ku ndeeba abantu bamarire enkyera y'okushaba kandi baingi bagye, nshemererwa. N'okukira munonga abaana bato nk'aba okuza aha musingye gw'ediini bakiri bato. Hati Ruhurura ngu emyaka 73 Ruhanga akaziza omu bintu bingi emyaka egi yoona beitu ediini ekanyamba. Kwonka ediini ekantambira amarwa, yantambira okushemererwa okubi, yantambira obwamaraaya. Mbwenu yantambira okwangana. N'okugaya abantu. Nikyo orikureeba omu nteekateeka yaitu ya NRM, abantu ababaire nibagarwa boona tubagaire twabatambira. Ruhanga nikwo kuhabura kw'abantu. Nawe ninshemererwa okureeba ngu nimwija aha Nikiija ebyanyu, nimwija nimwija aha kushaba. Omu Baibuli hariho Yesu obu yaataahiire abaishiki babiri, Mariamu na Mariza. Ku yaabataahiire, omwe yaaza omu kwehenenga. Omu kuteeka, omu kwihura, omu kugabura, kwonka ondiijo yaashutama kuhurira ekigambo kya Mukama. Hati Yesu yaagira ati, Ati omuhara atumuushe. Akaba atayahurira ekigambo kya Mukama. Ati iwe wenyine wahurira okwehenenga n'okuteeka n'okwihura, ati waakora. Mbwenu hati omu mahanga ganyu nitumanyira ebiro ki bi mwamara na Yoshua? N'ekintu ky'amagyezi. Mbwenu ku oizire aha, omuntu w'okubanza naashemererwa nk'oku twabagambira. Twatandika eishomero hariya. Kwonka nka twahindurira ba minisita abaizire bakaba batakamanyire gye omurimo ogwo, gwatsigara ekicweka. Mbwenu omureeta naaza kubagambira baguheze Ekiniga tikyamanjara, nitureeba ekiijwire. Omutsigazi okushobora oti omutabikuba yagamba bingi kwonka omukristo murungi yagira ati Hati mbwenu nabagambira eby'eishomero ebiriyo n'ekitega biine okuhwa. Kwonka kandi omwanya ogu nigwenda entaasya. Entaasya. Hati hariho abaramagi abakuruga hare nibo barwariire nibaija nibarara iwaanyu. Abarwariire, abateejo, abaana nibo abakuteraniza. Kwonka abakuruga hare naaba niinyenda kukoragana n'okushoroorwa kwa Bashorora twombekye hospital. Kwonka hariho abanyabuguha kandi hospital. Nibo barwanire okasiiba kwonka abanyabuguhare nitubombekera obwaro burungi nk'obwa ya Kampala. Nabo nibatuzanira kuko bigeze birikuroba nabwo aharibyagwereho. Transformers ebyoma ebirikwakira amashanyarazi ebyo Transformers ezirikumara kubaasa kwakira amashanyarazi ago. Ambulance. Neeteerwa abakuba barabangira bakunda kuzaara munonga. Mbwenu okwija naaruma okuza kutegerera n'omususuro oti tubaramu n'oburyo ambulance niyo basite kuriya barabona. Ekindi ekiraza kubaho n'ekigambo ky'emizindaaro. Ahabw'okuba ngu nibagayihaho nitugwihamu owabushi. Niyo entebeekanisa nungi. Nimanya wagira okumara otaba obushi nibwihema. Esente twaba baziteire nyingi kandi ezitwine twaba tuzikwatse omu y'abakukora bizinesi ninga nikyenda tugire emizinga ringi. Turekye kuza kugabira esente aba bizinesi. Aba bizinesi nibagyenda bakwatsa abandi. Ebindi nahandiika kwonka niinyenda kubanza ntakabandize. Kwonka enjura babiri ekwitira kimwe. Omuntu kandi ndakukora.